Helo, fy enw I yw Harry Luke, a heddiw, dyn ni yn best of the west. Croeso I Bwrdd Twristiaeth Hansh, Caerfyrddin. Croeso I Gaerfyrddin, un o'r trefi hynaf yn Prydain. Big flex. Mae llwyth o pethau i'w wneud, mwynhau a gweld. Mae hyd yn oed statw o ffarmwr ac anifeiliaid tu fas y cinema. Sick. Mae'n amhosib siarad am Gaerfyrddin heb sôn am lle dechreuodd y dre yma. Way nôl yn amser y Romanaidd, cafodd y dref yma ei sefydlu, a'i alw y Prydain. Swnio bach fel aftershave. Prydain for men, because you're worthless. Dwi yn sefyll o fewn olion un o dim ond 7 amphitheatr Romanaidd mi oedd yn Prydain. Are you not entertained? Ar ôl i'r Romaniaid adael Prydain, dros y blynyddoedd newidodd enw'r dref i Gaerfyrddin, y fel rydyn ni'n nabod heddiw. Gall Gaerfyrddin meddwl Merlin's Fort, ond I bod yn onest, well da fi Prydain. Prydain for men, because you're worthless. Os oes un peth ni'n hoffi yn Caerfyrddin, good night out yw hwnna. Mae noson allan fan hyn fel pilgrimage. Drinking is a religion. Stop 1, yr hen dderwen, well, spoons. Cheap and cheerful, 2-for-1s, pitchers, bombs, suspiciously fast food service, you name it, they've got it. Stop 2, sgwar knots. Mae digon o lefydd yma I cario ymlaen y sesh. Wydych chi Club Mambos, wydych chi'r Vaults, hyd yn oed Tony's Emporium, neu just yfed yn y stryd fel pawb arall. Up to you, pick your poison. Stop 3, y dog and piano. Fun fact, o'n i'n gweithio fan hyn fel canwr a DJ am tua 3 mlynedd. I've seen things. Things you wouldn't believe. Reit te, stop ola, safs. Yr unig lle sydd dal ar agor I ni. Y lle ble chi ffili dawnsio oherwydd mae'ch sgidiau wedi mynd yn stuck i'r llawr sydd heb cael ei olchi ers yr 80au. Ac yna 4 AM, pop dros yr hewl, mewn I chicken am bwyd, sbiw, mewn I taxi, jobs are good un. Tu ôl fi yw strip Caerfyrddin. Wel, dim really, this ain't Magaluf. Os chi byth di gweld eitem ar y stryd prynawn da, chi probably di gweld y stryd yma. It's a geriatric's dream. So tu ôl I fi, mae clwb rygbi Cwins Caerfyrddin. Mae rygbi yn eitha big deal yn Caerfyrddin, yn cynhyrchu enwau fel Ken Owens, Stephen Jones, hyd yn oed Rhys Priestland. Ond os ti gofyn I fi, hwn yw'r ail tîm gorau yn Sir Caerfyrddin, fel ti wedi gweld Llandeilo yn the 15s. Shit hot. Tu ôl I fi, mae'r cwrw, neu'r parrot. That's what we used to call it. Un o'r unig live music venues yn Caerfyrddin. Mae rai o bandiau mwyaf Cymru wedi ware yma. Adwaith, Eirish Childs, Kate Le Bon, hyd yn oed Bromas. Beth di bod I Japan? Absolute tune. Hwnnw'n relatable hefyd gan bo fi beth di bod I Japan. Nes I supporto Adwaith mewn fyna pan o'n i'n fel 16. O'n i'n 16, ie. Caerfyrddin yw un o'r trefi mwyaf dramatig yn Cymru. Mewn pob modd posib. Believe me. We live for the drama. Dyma true beating heart Caerfyrddin, theatr y lyric, lle mae miloedd o sioeau a ffilmiau wedi cael ei ddangos. Yn 2021, cafodd y ffilm Save the Cinema ei recordio yn y lyric. Mae'r ffilm yn sôn am hanes Liz Evans, menyw o Caerfyrddin a nach achub y lyric o cael ei ddinistrio yn y 90au. Mwyn achub, oedd hi a'i teulu wedi symud I mewn I byw yn y lyric am 6 mis. Legend. Os ydych chi'n gwylio'r ffilm, efallai bych chi'n gweld un o ddwy wyneb gyfarwydd. Reit, wel, dwi'n gobeithio bod chi wedi bwco eich trip lan I Prydain yn barod. Dyna lawr, pam lai? Mae'n all right. Wel, wait allan allu.